الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sslam n Ṛebbi fell-awen ay aytma. Lmumen aḥeqqani, winni i yeslan awal n Ṛebbi, yesla awal n Nnbi, ad d-yini: "سمعنا وأطعنا." Akken i ɣ-id-yenna Ṛebbi deg awal-is: "إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون." Ṭṭaɛa n Ṛebbi d ṭṭaɛa n Nnbi, d ayen i ɣ-d-iweǧǧeb Ṛebb lɛalamin deg Lqur'an Lkarim. Yenna-d Ṛebbi deg awal-is: "يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول." Wa yenna-d Ṛebb lɛalamin deg awal-is: "يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم." Ṭṭaɛa n Nnbi ay aytma d ṭṭaɛa n Ṛebbi. Win i yeṭṭuɛen Nnbi, atan iṭuɛ Ṛebbi. "من أطاع الرسول فقد أطاع الله." Fa win i yeṭṭuɛen Nnbi, atan iṭuɛ Ṛebbi. Win i yeṭṭuɛen Ṛebbi, abrid-is ay aytma ar lǧennet. Fa yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: "كلكم يدخل الجنة إلا من أبى." قالوا: "ومن يأبى يا رسول الله؟" قال: "من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى." Win i yeṭṭuɛen Nnbi, atan ad ikcem ar lǧennet. Win i yeṭṭuɛen ara Nnbi, atan ur ikcem ara ar lǧennet. Ihi ay aytma, Nnabi صلى الله عليه وسلم ittweṣṣi-yaɣ i wakken ur nudut ara aytmaten-nneɣ imselmen. Fa yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: "يا معشر من أسلم بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه، لا تؤذوا المسلمين، لا تؤذوا المسلمين." D leḥram fell-aneɣ ay aytma ad nadu aytmaten-nneɣ imselmen. Iḥeṛṛem fell-aneɣ Ṛebbi, iḥeṛṛem fell-aneɣ Nnbi, i wakken ad neɛtadit, i wakken ad nadut aytmaten-nneɣ imselmen. Ass-ayi ay aytma, ma yebɣa Ṛebbi, ad nehḍer f yiwen n lmewḍuɛ yesɛa azal-is. Lmewḍuɛ-ayi ay aytma, deg ccariɛa lislamiya tefka-yas lḥeqq-is, tefka-yas azal-is, وهو موضوع الطريق. Ṭṭariq ay aytma, d ayen i nettwali taggara-yi, iffeɣ-aɣ-d yiwen n lehlak, ad s-nsemmi d lmaraḍ, yellan icɣeb, yeɛni, عامة الناس، وهو مرض غلق الطرقات. Win iɛeddan s ssebba neɣ bla ssebba, ad ikker ad ibelleɛ abrid. وهل ay aytma akka annect-ayi iǧuz deg ccariɛa lislamiya? Ad d-nefk ay aytma annu Nnabi صلى الله عليه وسلم ibeyyen-aɣ-d annu abrid-ayi حق للمارة, lɛibad merra ttayalen zzig-s. Fa ad naf ay aytma Nnabi صلى الله عليه وسلم ittbeyyin-d win ara d-ilin ur i'edda ara aytma-s imselmen deg iberdan, بل بالعكس, win ara d-ilin ad sen-d-isehhel akka-yi i wakken ur ttwa'dan ara aytma-s deg iberdan, waya ad s-d-ifk Ṛebbi lɛalamin lajer d ameqqran. Yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم f yiwen n urgaz من بني إسرائيل: كانت شجرة, tella yiwet n ccejra teɣli-d ar tlemmast n ubrid. Iɛedda urgaz-ayi, ikkes-itt, فأزالها عن وسط الطريق, i wakken ur tu'edda ara aytma-s. فقال صلى الله عليه وسلم, ssebba n lɛamal n lbasiṭ-ayi i yexdem urgaz-ayi, قال: "فلقد رأيته يتنعم في ظلها في الجنة." سبحان الله، سبحان الله. Yenna-yak argaz-ayi, walaɣ-t annu ittneɛɛim s tili n ccejra-nni i yekkes akken deg tlemmast n ubrid deg lǧennet. Deg rriwaya i yeṭṭen ay aytma, iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم ayen i yexdem urgaz-ayi: "فشكر الله له وغفر له وأدخله الجنة." Ickeṛ-it Ṛebbi lɛalamin, iɛfa-yas Ṛebbi lɛalamin, irna iskecm-it ar lǧennet. ولهذا ay aytma, d ayen i yexdem urgaz-ayi, d ayen i d-iwwi ad nexdem nekkni. النبي صلى الله عليه وسلم قال: "الإيمان بضع وسبعون شعبة، أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق." Liman d ddarajat. Ddaraja i yeɛlayen, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ddaraja taneggart, ad tekkseḍ akka aqeclaw, ad tekkseḍ ablaḍ, ad tekkseḍ ddjaj deg tlemmast n ubrid, ijini aytma-k imselmen, Wayi يعتبر من الإيمان. Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-d: إماطة الأذى عن الطريق صدقة. Ad tekkseḍ akka lḥaǧa deg tlemmast n ubrid, tejjini f ayetma-k imselmen, ad k-yaǧer Rebbi lɛalamin. Twalam ay ayetma amek ccariɛa lislamiyya tefka i ubrid azal-is, tefka i ubrid lḥeqq-is, annu ad tawiḍ lxir-ayi, ad tawiḍ lajer-ayi, wa k-iǧɛel Rebbi lɛalamin ssebba i wakken ad tkecmeḍ ar lǧennet. Walakin ay ayetma, ma yella tekkreḍ tbellɛeḍ abrid, d acu ara tawiḍ? Atan teɛḍiḍ ayetma-k imselmen, tɛeṭṭleḍ ccɣalat-nsen, tɛeṭṭleḍ lmaṣaliḥ-nsen. Acḥal n yiwen ay ayetma, yesɛa lmawɛid, yesɛa rendez-vous, d amuṭin, ilaq ad ilḥeq umkan, ur ilḥiq ara umkan, d cci i d ssebba. Acḥal n yiwen ay ayetma yesɛa mawɛid, rendez-vous, ad iṭṭef l'avion, ur ilḥiq ara lmawɛid-ines, terniḍ tesxeṣreḍ-t, d cci i d ssebba. D acu ara k-d-yawi ubellaɛ ubrid-ayi? Ad k-d-yawi lleɛna n Rebbi lɛalamin. Ad k-tawi-d lleɛna n lɛibad. Iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: من آذى المسلمين في طرقاتهم وجبت عليه لعنتهم. Winna i yeɛdan am ayetma-s imselmen, deg ubrid, inna-k وجبت عليه لعنتهم. Ad k-tawi-d ddɛawit n ccer. Wa hal tenwiḍ ay ayetma, neɣ hal tenwiḍ a yemma, ma yella tekkreḍ tbellɛeḍ abrid, ad teffɣeḍ salamat? Acḥal n wayetma-k ara k-d-idɛu? Acḥal n ddɛawi n ccer ara k-d-ileḥqen? Ad d-ɣlint fell-ak lmaṣayeb, ad d-ɣlint fell-ak lmeḥnat. Tayi sdeffir n tayeḍ. Ur teɛlimeḍ s ansi ara k-d-kkent. Umbeɛd ad s-teqqareḍ: ur ɛlimeɣ d acu i yi-yuɣen. Ur ɛlimeɣ d acu i yi-yuɣen. Cci d ddɛawit n ccer-ayi i d-iɣlin fell-ak. ولهذا ay ayetma, Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar: اتقوا الملاعن الثلاث. Agdet annu ad tǧeɛleḍ iman-ik di ssebba i wakken ad k-ilɛen Rebbi lɛalamin s tlata leḥwayeǧ-tayi: البراز في الموارد، وقارعة الطريق، والظلم. Idan ay ayetma, abrid-ayi d lḥeqq n lɛibad merra. Ttayalen fell-as lɛibad merra. Ur ẓriɣ acḥal ara tawiḍ di ddnub, acḥal ara tawiḍ di ddɛawit n ccer. Ad ɣ-d-ihdu Rebbi ay ayetma, wa d-ihdu Rebbi ccabab-nneɣ, wa d-ihdu Rebbi lmes'ulin-nneɣ, li'anna lmes'uliya ay ayetma d l'amana. Tayi d l'amana iǧɛel-itt Rebbi lɛalamin deg uɛqiq-nsen. Ilaq ay ayetma ad slen i iɣeblan n ccɛeb-nsen, walakin ay ayetma mačči s ṭṭariqa anda ara tawḍeḍ ad teɛḍuḍ ayetma-k imselmen. والسلام عليكم.